Uroe nyoe Islam ka dianggap sesuatu nyang hana sehat. Islam uroe nyoe ka dianggap agama nyang teurasing. Soe tukang anggap? Meunyoe kafé si ini peugadôh. Ureuëng Islam uroe nyoe sudah merasa tak nyaman dengan Islam. Nyang ramé aneuk-aneuk muda, gata-gata adik-adik remaja, hana that galak gata keu aturan Islam. Sabab lam Islam geupeugah han geubi boh-boh umu. Ya Islam geuyue jak beuet sampai taturi Allah. Nyang Islam geuyue ibadat. Meunyoe teukeudi tajak beuet nyang geupeuturi agama, tabeudôh geutanyoe menghindar. Kenapa engkau lari daripada Islam? Kalau kamu percaya Allah sebagai Tuhan, Muhammad sebagai Nabi, kenapa engkau tidak mau menerima inti yang ada dalam Islam? Nyang gura lom, geutanyoe tameuiman ngon Allah, tameunabi dengan Nabi Muhammad, taakui droe ureuëng Islam, dan kita beriman dengan hari kiamat. Tetapi yang terasing, yang janggal dalam kehidupan geutanyoe, pakon hana taseumayang? Islam, Islam, seumayang dah. Teuka pakat seumayang, ipeugah beutôi luweue. Teuka pakat seumayang, ipeugah ka seumayang kah, nyoe ilée urusan kah. Meurusan hai bangai hai. Kiban bék ta urusan hana ka seumayang. I Nabi ka lheueh neupeugah, tanyoe meunyoe tameunabi ngon Nabi Muhammad, Nabi ka lheueh geupeuingat. Adak siribée droe jeuet tasanton aneuk yatim malam nyoe. Ubena ureuëng gasien lam sagoe nyoe, malam nyoe tabantu mandum. Ubena rumoh tireh nyang sagoe nyoe, di kunyét nyoe, tasuet ancien mandum teusineuk sapo. Tajak peudab rumoh tireh, bék na ureuëng gasien nyang geuéh dalam ujeuen. Nyan ban göt akai teuh. Tapi taseumayang hana, na si han. Soe peugah? Kon lôn peugah, man bunoe peugah biya pulang-pulang puléng-puléng nyoe. Tanyoe han geubi vonis, Nabi neutu'oh kiban masalah. Nabi mengerti dengan putra nyang ka neupeugah, hana neupeuna-peuna. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Man tarakati sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa saja yang tak melakukan salat lima waktu selama dia masih diberikan kehidupan, sampai ngon maté geuh hana geuseumayang, nyang ka geukeubah han geutem qadakan, nan teupeue balasan uroe kiamat. Hana jadeh meurumpok tanyoe ngon Nabi Muhammad, naudzubillah. Hana pembelaan singoh uroe kiamat kecuali pembelaan Rasulullah. Maka kaum munafék uroe nyoe, ini peugadôh Muhammad dalam ingatan ureuëng Islam. Trok bak tingkat bak nanggroe geutanyoe di Indonesia. Ban mantong kejadian, sampai dengan detik ini belum selesai secara sempurna. Awak kelompotan pengusaha Holywing, artinya bar nyang na cabang di mana-mana, kecuali di Aceh. Nyang di dalam nyan macam-macam, hai nyang nan bar, mabök inan ureuëng. Mereka sudah membuat pengumuman gratis, bonus, bahkan ada bonus khamar bagi siapa saja yang namanya Muhammad. Boh soe lé ureuëng nyang nan Muhammad lam donya nyoe, keu ureuëng Islam. Meunyoe kon ureuëng Islam, pane na nan Muhammad? Ipeugah, na meurumpok diskon, siminggu sigoe ipeugét. Setiap minggu mereka mengundi dan mereka telah membuat pengumuman di mana-mana di media-media mereka. Arak, minuman ia mabuk, khusus kepada yang namanya Muhammad akan dipeubloe secara murah dan bahkan gratis. Meunyoe keu ureuëng agam nyang nan Muhammad, meunyoe keu ureuëng inong nyang nan Maryam. Sabab Maryam nyan mak Nabi Isa. Soe ilée kaplat-kaplat nyan dum. Ngon gara-gara na nan Muhammad, ipeumurah minuman kepada ureuëng nyang nan Muhammad. Mereka ingin menghancurkan harkat dan martabat Nabi Muhammad. Ka lheueh na ureuëng peuingat hana ipeudeh, ikira droe kong that, ikira le that péng. Masalah imita péng, imita aju bék, bék ya reuloh-reuloh agama tanyoe macam-macam lah. Meupakat lagée nyan kejadian nyoe keu nyoe nyang teungoh tapeugah. Siapa yang akan memisahkan kejadian nyoe uroe nyoe ngon kehidupan masyarakat? Yang mampu hanya Allah. Selama geutanyoe na berusaha tameudoa bak Allah, bék lé takhianat teungku. Meuiya Aceh pih macam-macam kejadian. Ka udeb, punani, kafe-kafe malam nyang reumang-reumang. Ka jameun ka. Ilôn ka jameun ka kupeugah ata nyan nyoe ka kuiem hana kupeugah lé. Pakon hai tapeugah lé bosan? Tidak. Kenapa mereka tidak mau memisahkan kehidupan dengan hura-hura lagée nyan? Karena ilmu agama belum mereka dapatkan.